Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хулара пурӑнакансем тӑван чӗлхе кунне уявлама тивӗҫ-и? Культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем кӑҫалхи мероприятисене сӳтсе яврӗҫ. Йӑлана кӗнӗ ҫӗрулми куравӗ уҫӑлчӗ, иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитерекенсем Шупашкарта пиллӗкмӗш хут пуҫтарӑнчӗҫ. Паян пӗтӗм халӑх тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑвать. Уява 14 ҫул каялла ЮНЕСКОн тӗп конференцийӗнче ҫирӗплетнӗ. Пӗрисем темиҫе чӗлхепе калаҫса полиглот ятне илеҫҫӗ, теприсем вара пӗр чӗлхепе пӗлнипех ҫырлахаҫҫӗ. Тӗрлӗ чӗлхе вӗренме, вӗсемпе хутшӑнма майсем ҫителӗклӗ паян. Апла пулин те чуна ҫывӑххи тӑван чӗлхе. Вӑлах халӑх культурин, пултарулӑхӗн никӗсӗ. Чӑваш чӗлхи те мӗн авалтан пирӗн несӗлсен ӑслӑлӑхне, туйӑмне, асамлӑ хӑйне евӗрлӗхне ӑруран ӑрӑва куҫарать. Шел те, чӑваш чӗлхипе калаҫакансем сахалланса пыраҫҫӗ. ЮНЕСКО ӑна ҫухалакан чӗлхесен йышне кӗртнӗ. Паян чӑваш чӗлхи Шупашкарта пурӑнакансен пурнӑҫӗнче мӗнле вырӑн йышӑнать? Ҫак ыйтупа пирӗн корреспондент Светлана Алякимова ҫынсене чӑрмантарчӗ. 2000-мӗш ҫулта тӗнчери пӗтӗм халӑх тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑва пуҫланӑ. Паян Шупашкар ҫыннисем чӑваш чӗлхипе час-часах калаҫаҫҫӗ-и? Халех ыйтса пӗлетпӗр. Наци телевидени салам. Паян уяв пулнине пӗлетӗр эсир? Ҫук, пӗлместпӗр. Тӑван чӗлхе уявӗ паян. Сирӗн тӑван чӗлхе чӑвашла пулӗ? Чӑвашла, та чӑваш. Чӑваш чӗлхипе чечек усӑ куратӑр эсир? Ҫук, чӑваш чӗлхипелле. Калаҫмастӑр-и? Ҫук. Хамӑр килте упӑшкапа кӑна, ачисем вырӑсла. Чӑвашла яланах калаҫатӑр эсир? Нет, ҫук. Ҫук? Я плохо, честно говорю, разговариваю на чувашском. С родителями, да, по-чувашски. Отвечаю. Бывает иногда. Но очень редко разговариваю на чувашском, не знаю почему. А пирӗншӗн чӑваш чӗлхи лайӑхрах. Килте чӑвашла, хулара вырӑсла. Чӑваш чӗлхипе вара час-часах усӑ курать-и? Пурмаях. Пурмаях ӑҫта? Килте? Килте. Эпӗ яланах чӑваш чӗлхипе калаҫатӑп. Эпӗ вырӑссене те малтан чӑвашла ыйтса пӑхап. Каланӑ чӑвашла пӗлмест-ҫке, вырӑсла калаҫап. Ман ҫуралнӑ чӗлхе вӑл, атте-анне калаҫнӑ чӗлхе. Пӗлтӗр культура министерстви Раҫҫей историйӗн ҫулталӑкне уявланӑ май пӗлтерӗшлӗ 15 мероприяти ирттернӗ. Анчах кӑҫал спектакль премьерисем, фестиваль-уявсем, куравсем тата ытларах пулмалла. Кун пирки паян культура министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Культурӑна аталантарма укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пулмасан та вӑл кунран-кун улшӑнса аталанса пырать, палӑртрӗ Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин ларӑва уҫнӑ май. Пӗлтӗр ҫеҫ министерство хӑйӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлама пӗр миллиард та 500 миллион тенкӗлӗх тӑкакланнӑ. 2011 ҫулхипе танлаштарсан предприятисен пӗрлехи тупӑшӗ 17% ӳснӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов отрасль учрежденисенче ӗҫлекенсен шалӑвӗ виҫӗм ҫулхинчен 20 процента яхӑн хӑпарнине палӑртрӗ. Малашне тӑкаксене чакарасшӑн. Спектакль е курав йӗркелеме сахалрах укҫа уйӑрнипе мар, администрацире ӗҫлекенсене чакарнипе. Чӑваш Енре чылай культура учрежденийӗ кивелсе юрӑхсӑра тухма пуҫланӑ. Хӑшӗ-пӗрне тӗпрен юсамалла. Пур-и 11 ҫурт. 40 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ ӗнтӗ. Вырӑс драма театрӗнче ҫутӑ тата сасӑ аппаратурине ҫӗнетмелле. Унсӑр пуҫне Шупашкарти филармони залӗн, оперӑпа балет театрӗн сӑнӗ самай улшӑнмалла. Ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех Шупашкар тата Чӑваш Республикин юбилейӗсене хатӗрленнӗ май туса ирттерӗҫ. Чӑваш халӑхӗн историйӗнче февралӗн 21-мӗшӗ синкерлӗ пулӑмпа ҫырӑнса юлнӑ. Шӑп ҫичӗ ҫул каялла ҫак кун чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Геннадий Айхи пултарулӑхне чи малтан тӑван ҫӗршывра мар, чикӗ леш енче хакланӑ. Ун сӑввисене 50 ытла чӗлхене куҫарнӑ. Андрей Белый, Пастернак, Петрарка ячӗллӗ тата Франци академийӗн премийӗсене тивӗҫнӗ вӑл. Пӗрре мар Нобель премине илме тӑратнӑ. Чӑваш литературинче Геннадий Николаевич калама ҫук тарӑн йӗр хӑварнӑ. Хӑйӗн сӑввисемпе ҫеҫ мар, куҫарӑвӗсемпе те палӑрнӑ вӑл. Айхи тӑрӑшнипе тӗрлӗ халӑх поэчӗсене чӑвашла вулама пултаратпӑр паян. Поэтӑн ӗҫӗсен пысӑк пайӗ наци библиотекинче упранать. Асӑну кунӗ тӗлне кунта Геннадий Айхи куҫӑмсӑр калаҫу ятпа курав йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира чун тасалӑхӗ кӑларӑм тухать. Ева Лисинӑн аса илӗвӗсенчен хатӗрленӗ ӑна. Паян Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче ҫӗрулми 2013 курав уҫӑлчӗ. Пиллӗкмӗш хут иртекен уява ют ҫӗршывран тата Раҫҫейӗн 18 регионӗнчен хӑнасем ҫитнӗ. Кунта 80 ытла организаципе предприятин, фермерсемпе хушма хуҫалӑхсен тӗрлӗ сортлӑ пахча ҫимӗҫӗпе паллашма май пулчӗ. Пилӗк. Ҫул каялла курав регионсем хушшинче ҫеҫ иртнӗ. Паян вара ун пирки чикӗ леш енче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хальхинче хӑнасем ют ҫӗршывра тата Раҫҫейре туса илекен ҫӗрулмин 200-е яхӑн сорчӗпе паллашрӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑртан хатӗрленӗ тӗрлӗ апата тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Пасарӑн пӗрремӗш хутӗнче вара хулара пурӑнакансем черет тӑрсах ҫӗрулми вӑрлӑхне туянчӗҫ. Сутуҫӑсемпе туянакансене пасарта хӑтлӑ условисемпе тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне пенсионерсене чӗртавара килӗсенех ҫитерсе пама хуларан ятарлӑ транспорт уйӑрнӑ. Республикӑри паллӑ хуҫалӑхсем Слава картофелю, Таябинка, Санар, Агрохмель тата ыттисем пахча ҫимӗҫе пасартинчен йӳнӗрех хакпа сутма килӗшнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр куравне Чӑваш Енре ирттерни ахаль мар. Республика ҫӗрулми туса илессипе чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсенчен пӗри. Иртнӗ ҫул чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен 900 пин тонна тухӑҫ пуҫтарса илнӗ. Пӗр гектартан 192 центнер. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курава уҫнӑ май сумлӑ мероприяти Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлине, ырӑ пуҫарӑва малашне те аталантарас пирки каларӗ. Ку курав ҫавӑн пекех наука практика конференцийӗ пиллӗкмӗш пулнӑ май эп мӗн каласшӑн? Малтанхи ҫулта йывӑртарах пулчӗ вӑл. Паянхи куна илсессӗн эсир хӑвӑрах куратӑр, питӗ нумай регионсем килнӗ. Раҫҫей Федераци территорийӗнчен ҫеҫ мар, ытти Европа ҫӗршывӗсенчен те килнӗ. Ку питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем килнӗ тӗкки ҫак выставка пире влаҫ органсен анчах мар, ҫӗрулми ӳстерес тесе ӑна мӗнле ҫитӗнтермеллине пӗлсе тӑрас текен ҫынсем килнӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗрулми, эсир тӗрӗсех калатӑр, хӑйӗн вӑхӑтӗнче ватӑ ҫынсем астӑваҫҫӗ, халӑхсене выҫлӑхран та ҫӑлса хӑварнӑ. Иккӗмӗш, паянхи куна кашни гектар ҫӗр лаптӑкне илепӗр пулсассӑн ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем тупӑшне лайӑх илеҫҫӗ, ытти культурӑсемпе танлаштарсассӑн. Куравра ҫӗрулми отрасльне аталантарас темӑпа наукӑпа практика конференцийӗсем, ҫавра сӗтелсем иртрӗҫ. Унта ӑсчахсем кӑна мар, ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан хуҫалӑх ертӳҫисем те хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ. Биокомпани тӗнчери чылай ҫӗршывра ӗҫлет. 100 ҫул ытла вӑрлӑх кӑларать ӗнтӗ вӑл. Раҫҫее 1989 ҫулта Биовӑрлӑх ятпа кӗнӗ фирмӑна паян пур регионта та пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Республикишӗн те ют мар вӑл. Акӑ ҫӗрулми куравне тӑваттӑмӗш ҫул хутшӑнать. Биокомпани 45 культурӑн 800 ытла сортпа гибридне сӗнет. Селекционерсем ытларах купӑстан, кишӗрӗн тата суханӑн ҫӗнӗ тӗсӗсене кӑлараҫҫӗ. Анчах кунпа чарӑнса лармаҫҫӗ. Каталогра цикорий те, фенхель те пур. Фирма паян та тухӑҫӑн пысӑк пайне тӗпчев ӗҫне хывать. Ҫавна май ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене чӑтса ирттерме пултаракан гибридсем кӑларать. Голланди специалисчӗсем климат уйрӑмлӑхне те шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни ҫӗршыв тата регион валли хӑйне уйрӑм вӑрлӑхсем. Ҫулленех Бейю тӗрлӗ культурӑн 40 ытла ҫӗнӗ сортне сӗнет. Ҫӗнӗ йышши кишӗр, сухан е купӑста, ҫӗрмес, тухӑҫӗ пысӑк. Ҫитменнине вӗсене чир-чӗр ермес, ку ене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Гибридсем сывлӑха мӗнле витӗм кӳреҫҫӗ, ку енӗпе те пӗрмай тӗпчевсем пыраҫҫӗ. Ҫулсерен 100 ытла тӗпчевпе тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Селекци станцийӗсем Нидерланды, Польша, Итали, Инди, Гватемала ҫӗршывӗсенче вырнаҫнӑ. Юлашки вӑхӑтра акӑ фермерсемпе ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен предприятисем биовӑрлӑхӑн купӑстине килӗштереҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Енри агропромышленноҫ ӗҫченӗсем те ӳстерсе пӑхма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Бион семенисем пире тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем. Пуринчен те лайӑх. Вӗсем упаковки лайӑх. Акмашкӑн, акса ҫитермешкӗн лайӑх. Аксассӑн пӗр вӑхӑтра пӗр пек шӑтса тухаҫҫӗ вӗсем. Пурте пӗр пек шӑтса тухаҫҫӗ. И, например, мӗнсем илетпӗр ӗнтӗ, нумай нумай хранение тытмашкӑн сортсам илетпӗр тӑрса. Ҫавӑн пирки те упран чухне хӗлӗпех сип-симсех выртатчӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх купӑстан юбилей ятлӑ гибричӗ. Ӑна ятарласа Раҫҫей валли кӑларнӑ. Ку йӳҫӗтмелли тата тӑварламалли сорт. Купӑста пуҫӗ пысӑк пулать, вӑл тутлӑ тата сахӑр нумай пулнӑран часах йӳҫет. Биовӑрлӑх ытларах фермерсемпе тата ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе ӗҫлет. Дилерсем кашни регионтах пур, вӑл шутра Чӑваш Енре те. Ыран вара биовӑрлӑх компанипе ҫӗрулми куравра паллашма пулать. Вӑл 17-мӗш павильонра вырнаҫнӑ. Август фирма Чӑваш Республикине килни вунӑ ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта вӑл ӳсен-тӑрана хими тӗлӗшӗнчен хӳтӗлекен препаратсем сӗнекен шанчӑклӑ компани пулнине ҫирӗплетсе пачӗ. Пысӑк тата паха опыт пухнӑ предприяти ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансене туллин тивӗҫтерет. Ҫӗрулмине, сахӑр кӑшманне тата ытти пахча ҫимӗҫе хӳтӗлекен, хӑвӑрт ӳсме тата чир-чӗртен сыхланма пулӑшакан эмелсем сӗнет вӑл. Фирма им-ҫам йышне ҫулленех анлӑлатса пырать. Сакӑр-тӑхӑр ҫул каялла 25 тӗрлӗ эмел пулнӑ-тӑк, халӗ 60 ытла. Август фирмӑн пӗр филиалӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Вӑрнарти хутӑш препаратсен заводӗнче компанин мӗнпур продукцине туса кӑлараҫҫӗ. Пестицидсем тӑвас тӗлӗшпе вара вӑл ҫӗршывра чи малтисен йышӗнче. Унсӑр пуҫне гербицидсем те пур. Уйӑхне 1600 тонна таран кӑлараҫҫӗ. Компанин наукӑпа тӗпчев центрӗ пӗрмай шыравра. Ҫӗнӗрех, тухӑҫлӑрах препаратсем кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем валли те лайӑх хыпар пур. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хӳтӗлекен эмелсем унчченех йышлӑ пулнӑ. Халӗ вара кивӗ тата мелсӗр хутаҫсене ҫӗннипе улӑштарнӑ. Халӗ порошок евӗр хутӑшсене шывра ирӗлекен хутаҫсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева та кӑтартрӗҫ. Полезно с точки зрения безопасности. Хими препарачӗсем пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫарнӑ чухне пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене мӗнле упрани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна шута илсе «Август» фирма шӗвӗ эмелсене нумай хутлӑ полимер канистрсенче ҫеҫ сутать. Компанире экологие пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ирӗлекен хутаҫсем ҫине пуҫӗпех куҫасшӑн. Ял хуҫалӑх таварӗн тухӑҫне ӳстернӗ чухне ҫынсен сывлӑхӗ тата экологи пирки манмалла мар, теҫҫӗ «Август» фирмӑн ӗҫченӗсем. Паянхи ярмаркӑра пӗтӗм республикипех пӗлекен Василий Семенов фермер хатӗрленӗ пахча ҫимӗҫ экспозицийӗнчен халӑх татӑлма пӗлмерӗ тесен те юрать. Кунта килнӗ кашни ҫыннах Куславкка пахчаҫи тӑварланӑ йӳҫӗтнӗ хӑяр купӑстине, пан улмине тутанса пӑхмасӑр иртсе каймарӗ. Мӗнле пурӑнтӑр-ха чӑваш ҫынни вӗсемсӗр? Василий Николаевичӑн кӑмӑлӗ те лайӑх пулас, ҫапла-и? Ярмаркӑна килтӗмӗр питӗ лайӑх кӑмӑлпа. Хамӑрӑн тӑварланӑ купӑста, хӑяр, панулмисене илсе килтӗмӗр, йӳҫӗтнӗ панулмисене. Тата вӑрлӑхсем илсе килтӗмӗр. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан мӗн ҫӗнни пур? Ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн пирӗн кӑҫал тӑварланӑ ыхра пур, тӑварланӑ хрен пур, хренозакус теҫҫӗ вырӑсла. Тӑварланӑ йӳҫӗ пӑрӑҫ пур. Маттур, Василий Николаевич. Пӗлет халӑх кӑмӑлне юрама. Халӑх пирӗнтен ыйтать, ку япала ҫук-и, ҫав япала ҫук-и тесе эпир пӑхатпӑр, вӗренетпӗр, ӗҫлетпӗр, тӑватпӑр. Хула ҫыннисен сире мӗнле тупма май килет кунта, Шупашкарта? Ӑҫтан пырса илмелле сирӗн тутлӑ купӑстана, тутлӑ панулмине? Пирӗн ҫак ярмаркӑра Николаев урамӗнче 35 павильонта пӗтӗмпе суту-илӳ пырать. Унта пӗрмай пирӗн просто илме пулать. Пурте пур. Кӑмӑла мӗн каять? Тата эпир халь вӑрлӑхсем сутма пуҫларӑмӑр. Вӑрлӑхсем пахча ҫимӗҫ вӑрлӑхӗсем. Хамӑр ӳстернисем мар паллах, анчах та ҫак базе хӑшне эпир шанатпӑр. Вӗсем тӗрӗслесе пӑхнӑ. Ҫуркунне рассада сутма пуҫлатпӑр. Пирӗн рассада, рассада пуль питӗ аван. Лартан, шӑваран та манса каян, хӑй ӳсет. Апла вӑхӑта сая ярар мар, Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх ярмаркине ҫитсе Семенов фермерӑн 35-мӗш павильонти лавккинче экологи тӗлӗшӗнчен тап-таса пахча ҫимӗҫе туянар. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.